Silo matai Pesamai Matango fie o ele ali La ei o ile mama Ia oile tupu, ia oile tupu. Fusia ile malama. Le poni saua sola. Ngatetele siu fufonga, ngatetele siu fufonga. E ofo. Ofungia oe Pesemai e ofo Ofungia oe Eilo mai e ofo Ofungia oe Lo matai Ele mavai oia E tu não fa'avava Mai le amatanga E oile ngataanga Le atua toluta sipa ia Tama le alo le ngata Leona mata utia Le mamwe na fasia E ofo, ofo nia oe Elo ali ese mai e ofo, ofo nia oe Elo mai e ofo, ofo nia oe Lo matai Tawina Fauta, Bonania Matua,
Hallelujah. Praise God. Praise God that you honor Jesus this morning and you made your way to the house of worship this morning. Hallelujah. I know we're not with our pastor this morning, but praise be to God. I wish I were more over here. Hallelujah. So the next thing I tell you tonight, I need to good morning to Toronto. I need to hallelujah.
Hallelujah. We praise you, Jesus. We glorify your name, God. Hallelujah, Jesus. We bless your name, God. We bless your name, Father. Go ahead and worship and give him thanks this morning. For he is worthy to be praised. He is worthy of all the honor and the glory that is due unto his holy name. We worship and we bless your name, God. Hallelujah. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise.
Hallelujah, hallelujah, thank you, Jesus. Thank you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Penao tato fa foi pele vi inga mal fa tai le tua pai o Iesu mana onga nei tai au ya ta na mia tato talo fa tasi ai ya e lelo tula ai lunga fa ilo mai lo na onga e se mana onga fa toa nei tai au tato talo fa tasi ai ya te lo wole sesi ya pai o Iesu na onga fa to na oi male atua ya si mai lo atam tau praise the Lord tato ifo matalo lo mato tamae o le langi e pa ia lava o Iova mato te faftai le atua i lau fio i le neita e au fo Yaso fou e fa popo yaso le mato so i fua a mato wola i lungo le neifonga ele tu mau. Mato te whaftai le tua ona o mele lei ma mea sili wa whaia mo i mato. Lea le li e mato te tui na tuai le whaftai marivi inga i lau a fio. Ai le ngata i leo lau whaala tanga o mato mauaina. Whaftai ai le tua i lau a fio i lau anga le lei ma lau a lofa i a te matou. Te leo tu lafo ina i matou yaso uma o le matou soifua ma le ola. Whaftai lau whamalolonga. Whaftai me ai ma me inu ai fo i mai a te matou. Whaftai whanau ai fo ina mai lau whanau le neiva yaso lo matou tamai. O aso uma o le matou ola matou te whaftai atua i a te oi mea uma. Matou te vi i ailo suafa manu malo le tua. Awa oe leo liliu ona nafi ma le aso. E o tu lava le whava vau lo ma malu. Ma lo sili ese lo matou tamai. Whaftai lo whamalo longa. Nisi o au na satu ina atu i maota ngase le li e. Whaftai ue whapabenao na whamalo lo i o lato tino. Au yei lato moenga le neitai au le li e. Le matou te talo i e whaato toa lau whamalo longa. Mai lava i lato tumua i seifo le lofi o lato vai le li e. Ia i ailo manuia i lunga i a te lato. Whapenao na i ailo anga le lei lau au ona. Matou te leo mafuta le neitai au tamai. Ia i pelo nganga pa ia i lunga ia te ia so se meo tura ia o ia le neitai au. Le tua ia le mamalu, malo sili ese, whamanuia whale tua, ma le no fo ialo, ia fo ai le manuia, ma tamao a inga lo lato a inga lo matou tamai. Ia vei la ua whamanuianga i o matou loto ai maise o lau e ka le sia, matou te talo le tua ia whamanuianga, mai tamama tua matina matua se yo ia matou whana witi le ie le matou te talo ia pea o whamanuianga i lunga ia te matou ai maiso na ia matou whanau le tua lotu inatu i te tonu o onga le ie e leiso lato poto e leise atamai ai matou te wala au lau a fio sio mia i latou ua matou vava ai atu i meo le nei laro langi le tua ua le to e whaingo fie nei aso.
ai mātou te wala au lau a whio pui pui mai lawe ina o lātou soifua ma leola i te tonu o awa onga lo mātou ta mai. Ia iai lo uanga le lei whamanuia e lau e kāle sia ta māma tina e maiso i mātou uma le nei tae ao. Nisi foi o ase si mai le nei tae ao ta mai ia iai o manuia lātou foi o whanongolongo mai lunga o penga te whailangi le li ie. Ia iai o manuia i lunga i ate o tau lo mātou ta mai. Nei tae ao pe a mātou whanongolongo la upu ngā tia le tangata lea o ngā mari whatau waa ai la unga oia nganga pa ia i o mātou loto le nei tae ao. Whamanuia le worship team lo mātou ta mai. Ia veo lātou sifufonga maalie whapenana a uala tuaila upu i o mātou loto yaso taitasi lo mātou ta mai. Ia whatupu pēlo lātou fia fia whatupu pēlo lātou oli oli leli ie. Ina ia whapenao na atia ina ai ovi inga yaso uma o le mātou ola. Whamanuia mai oe ta maile nei tuaso o ane o mātou se mani o mātou whale tonu leli ie. Whamamama e whamangalo i ate i mātou. Nei se i o le whavavau lava. Amen, amen. Waso ona oli oli lau loto. Waso ona oli oli lau loto i a Iesu. Waso na Auso nei tae au. Wana watu ia whionga te akono. Mo le tau au ina o tātou whawai. Fia le atua le tangata e whawai mai lona loto malie. Le ase mea ua tu ina le atua lo loto le nei tae au. E te whai mea alofa iai le atua. Ia tu ielo se lau pasene. Amen. Tu ielo se lau pasene, fai me le lei mo le ri. O le fua e te lulu, o le fua fua na se seleina. Amen. Le atua lo mātou tamai,
a tula iai au ona yo mato luma ni nei tai au. Wale tau au ina o le lato sfuluai, maisa le tau langa le loto malie, mea na mato maua i mato ngā luenga e whai le alie, mato wala au i lau a fio, ia iai o manuia i lunga i a te i lato. So se mea mato te maua mai ai tupe le alie, o mato uofo ina atu, o mato wola i lau a fio lo mato tamai. Whamanuia i a te i lato, so se mea le alie, ia iai o manuia i lunga i a te i lato ma lato whanau. Whamanuia fo ia fionga i te akono tau au ina lau whai ni nei tai au. Ono lo lava suafa Iesu. Amen, amen. Eus me stato pese. Worship team. Praise the Lord, praise the Lord. Every year le ali, faman year le tuai. Tungal wenga tausima, ngal wenga faili. Dia asa male aso. Famaulunga I pervi inga le tua. E mua no fatalo fatu tatu maftanga. La rata I mai fo le. Fatua al tatu whawhengainga mani no fo ialo ni nei tai au. Oi na leo no fo ia le no fo ta vita.
ia o lea lava lo nofo ai per faletua nei tai au ia le li tai atu le nei tai au e mas foi o sunga ia wa o mo latu faletua ia mai so senga i fai au mo latu faletua ia le ngata lea o le fionga i te akono ma latu faletua ia mai so nis foi o fai o na asa smile nei tai au tai foi nei tai au o tatu felo i matina ia solfua ia mai so na uso ia ma po fanau ale uso ia toni ia mfai on tato mafuta nei tai au ia mele mai so talanga pati Midway mo tato uso smile nei tai au. Praise the Lord. Te Lord saumul muli foli neia ale tinai asolfua ia to e sau ia ma to e sau lo no folo nei amen after ia to nei tai au e wila vana le nei sunga le wa ia fa after o tato mafuta ma fatua ia nei lava kalesia fai mai kalesia ale wa o malon fatua le o tato mafuta nei tai au amen fa te fa ta lo fatua le tato life nei tai au e fo io mai mo mai lunga penga fa langi ia fa penan fa manu ia tu le tua ia te tato malava il nei tai au le tato wala fa mai i fa nunga le lei mai le tua e uina ua sui fo le tau ia o le tau lava le te fia ia o le timu ke le fia le la o ke le fia le la o fia le timu e malu ai fa tai le tua o mai fo le malu i o tato loto i tato tangata fa penana fa mausali ai pelo anga i mai fale o le tua amen praise the Lord fa tai la le tua nei tai au i le lofa ma le anga le lei o le tua fa tai fo ilana au ona no savanoa fa pena no fa soa to le upo le tua i nei fo yaso ya tato e tasi tato lotu amen ia te tonu so se tangata lava e fia ele atua fia e sau le lotu amen fa tai ela ele atua le nei tai au ele lona alofa ma lona anga le lei a te tato lava te tonu lava e lei a se le o maua fa manianga mai le atua meiso na i o tau whanau e fa penao na fa manuia ia te o tau matua ia o le mea lava le e avela o vi inga malau whaftai le atua ia ona o atato whanau praise the Lord whaftai at fo ise o afine masion to lua ia masi nai siana whanau i tau singa wa lo mori mai alo whaanga smatu o ainga Samoa ia tonu a te rei vaaia ia e ki re ofo e whaftai ile lo moli mai ona lo whaanga i te mawhare nganga ia e masi foi ole tina te tonu lava o lo to talo mo si o to lua whapenana i esi taimi e ma te mafutai e leo ato alo fia e leo ato mai al taimi na mali wasi mato o ainga ia e o mai al taimi nei tasi le maasina na mawhai poipoi ia o sauale e o ngofa ia inge kero koia whaftaila le atua no le malosi whapenao na o wola ma au na i pe le atua i lona alofa ma lona anga le lei o lau te talo i le atua ia whafua loa mai pelo wola ai meise o nai o tātou tamama atua ma tina ma atua o la tau ia lo au maia se whatai ta inga le lei o tātou tangata meise o nai tupulanga laiti tama mateine ia nai o tātou mātua lo tātou wawai ia o tau o lo tau wawai o tau mātua ia mātou ia wa whailangi mātua ia mātou te atua tātou atua siri o le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia o ia na te whaamarosia mai mātou whapenao na mātou whaamalolosi pe le ngā luenga le li e au te whaftai ai le atua ni nei tai au i lona alofa ma lona anga le lei whapenao na fo i mai mea le lei mo tātou e le au mai le atua se mea le anga ia oe
na mea aulo ma mea silisile mai le atua. Ai mai se lava le ola, leisa ngale mea aia lele ola. Ia, leisa mea, lea ut whaaftai ai le atua, I lona ngale leima, lona lofa, ia tiau, ia mai se foi o le whanau, ia mai se o tato umalava, tai et foi tato e kale sia no le talo mai moau, ia te ngona lava le mawhanawhana, praise the Lord. Mawhanawhana o tō talo, whapenana mau ai pēr, lau whai ngā ruenga, le malosi mai a te ia, ia whapenao na whaafo ia tuaile, le vi inga mare whaaftai le tua. Ia sua lau tusi le lua Korinito lo matau pesfuru maratasi, lua Korinito lo matau pesfuru maratasi, ia mata le tatu whaitau mai whai mua se whangata le whai puetoru. Tolu lava nai fuas whaitau, whapenana o maia le nei tai au, tonu nai whalongolongo mua iai, ia ai whapenao no utoi a maia le nei tai au, e whai pēr ma to o manga tātou te bava ai pē le tua, ia ai maisa lona finangalo. Mua lua Korinito lo matau pesfuru maratasi whai pume, mua se whangata mai whai puetoru, whai o maua tātou whaitau mai iai, ia lo manao ia o tau ono sai te isi ia te au I lo valea, ia ono sai mai lava ia te au. A wau o maele ngā lofa ia te o tau, I le maele ngā e te tau I le atua. Wau o uma ona o fau tane ia te o tau, I le tane to tasi. Ina ia o momoli ia te o tau, ta pou whamaoni ia Keriso. Ai o te whewhe, ina nei pei o na whase ina ewa le ngata I langa tonga fiti, whaapea o na whaaleanga ina o tau manatu, ina ia le tonu ia Keriso. Toi whai tamari whai pue toru ia, ai o te whewhe, ina nei pei o na whase ina ewa le ngata langa whapea o na whaleanga ina o tau manatu ina ia le tonu ia Keriso. Whamania mai le atua le whaitauina o lana whionga pa ia le nei tai au. O le maa ele ngā lofa o Paulo le kalesia I Korinito. Ona o le kalesia le Korinito, o se kalesia na talai mua ia le apostolo Paulo le kalesia le Korinito. Whapenao na ia talai ia le finangalo le atua. Au leo whalongo le apostolo Paulo loo iai ni tangata ua lato ua atu te tonu o Korinito ma ese a lato tala inga. E te maua la e whaiupu e wha. Mai o le tusi lava le nei a Korinito. A ua a whai o te taria ina pe o te tala ina atu se aru atu e whai mo tatu iai Iesu Keriso. Ese I le na mātou tala ina atu. Pe talia e o tau se nganga ese I le ua o tau talia. Pe se tala le lei ese I le ua o tau talia. Po ua le lei ate o tau ona o tau on sa iai. Pai man fai ipu esfuru ma le tolu. Wa o ila tau a apostolo pepelo. La tau o le au fai ngā luenga wha ole ole. Ua li ua I la tau e avea ma apostolo. E le se mea la tātou te ofo ai. A waa sa tani lava. Ua li ua o ia e pei o le angelu o le malama. A tātou vava ai foi le kusa ke nese o lona mata aupu e tolu. Ua sili le ata mai o le ngata I manu uma. Po manu e whapenao na I tonu o le whatoanga. Tonu e whapena o na sili o na poto tele le ngata. Whapena o na whase o le ngata na whaia le atua. Amen. A wā u whai mai le fine, le ngata le fine. E moni ea na whetalai mai le atua lua te lea ai la uma le whatoanga. E moni ea na whetalai mai le atua lua te lea ai
I la uma o le whatoanga. O tali atu ai leo le fine le ngata. Whapena ona ia tali atu ia te ia. A o la uma po fua o la au te tonu o le whatoanga. O feta lai mai le atua aua na mate ai ai. Aua foi nei ma pai atu ai nei ma oti. Ona whai mai e leo le ngata le fine lua te le oti lava. A wau sila fia e le tua le aso lua te ai ai. E whapupula ai o lua mata. Ona avea i leo o lua pei o ni atua. Mai whai poe ono. Ona va ai atu leo le fine i le la au. E le lei pe a ia ai. Ma le matango fie mai. O le la au foi au ngai maua e le poto. Ona tango atu leo le fine i ai le la au maua ai. Wa ia avatu foi lana tane ua la ai ai. O se au tu po se manatu mo tātou le neita e awe whapea. Ia e Filemu ma ia tonu pea lo Loto ia Keriso Iesu. Ia e Filemu pea ma ia tonu pea lo Loto ia Iesu. Ona o tātou vava iatu nei vai tau o tātou iai. Ua sauti a Apollo e whaleanga Loto le kalesia. Leo o tātou whaita watu i le whasa se ina o le uluai tangata e le ngata. O le upa le atua mai e sili lo na poto i manu uma o le vau. Lo na winga e le aila se si mea tātou te mawhaia e poto arti a Apollo. Au la se me fai oi mau le nei tai au. Filemu ma ia tonu pelo Loto. Ia toa pele tai. Ia whapena na mau pelo Loto. Ia Keriso Iesu. O le manatu mua mua e whapea. Aua nei whase ina oe ti Apollo. Aua nei whase ina oe ti Apollo. Pei on tātou whanongolongo iai le whase ina o le luai tangata e le ngata politia Apollo lea. Ia aua nei malu lue ai o tātou o langa wauna i le tua. Aua nei whaso soina i tātou o le tia Apollo. Pei on whai mai le tātou matua i nei tai au. Ai o te whewhe ina nei pei on whase ina o ewa i le ngata i langa tonga fiti. Whapea on whaleanga ina ai o tau manatu ina ia le tonu i a Keriso. E ai taimi e le tonu ai o tātou manatu i le whaarutanga le atua. Ai tātou whaftai le atua o na olana upu e whapenau na ta ia lai o tātou o langa wana i le atua. Pe o na o ina i oe mau i tonu o whale aonga lo e aonga ai. Amen. Mai o na whai mai leo le ngata le fine, lua te le o ti lava. O te iloa i au i le whaswhaitau lea. O i pei o le mea lea na whasa se ai, le manatu o le fine. Whai mai lua te le o ti lava. Ai loa le leia le fine, le mea o feta lai atua i le atua. Aua nei lua papai atu le la au. Whapenau na i loa ai le lei maleanga. Aua fwoi i lua ai nei lua oti. E le ai asa si mea sili no poto o tia Apollo. Ai o te tari tonu le nei tai au po le ale poto o tia Apollo. E sa ei ai Iesu Keriso i lona suafa. Mea uma tātou te mawhaia. Mea uma tātou te tui natu i le tua. O ia nate soasoani mai a te tātou. Amen. Matai o e tōru whai po e tōru sumari vatwa mai. A o le whanua o le lalo langi lea. O le seito le lei. O tangata ia o le malo. O le titania o le whanua ia o le ami o le anga. A o le taimi a fio mai aileri. E mu uma mga luenga o lo iai lunga o le whunga ele. Ai tu mau pēr whunga ele. Po le whanua lea tātou te savari ai lea aso ma lea aso. Ai whai mai o le saito o tau ia po le whanau o le atua. Saito le lei. Ia vei tātou ma saito le lei o tātou o whanau o le atua.
Praise the Lord. Ai aua ne ia vei tātou matitania whapenao whanau le tia Apollo. Ai au ia te tātou ona tātou tuina atu mea umai le li o ia na te fisoasoni mai a te tātou. Ngā ruenga mua whai poe lua sifuruma tasa mai o le nei e tau ona whai mori mau whaatasi mai mātou i lona toi tū mai whaapei on whaatasi mai le tangata whapenao na whioi mai lātou tangata sa whioi whaatasi maleli o Iesu Keriso a o lātou o whapenao na lātou iloa o Keriso Iesu o ia o le ala o pumoni ma le ola a ua lātou whaalataina le ali o Iesu o ia mo le mau taimi toi tūlai me Iesu o le au so. Ona winga e whapenao na tātou iloa ia tātou Filemu ma ia whapenao na ia tonu pea o tātou loto e whingalo le ali au o tātou iloa o tātou malosianga o le atua o Iesu Keriso o ia o tātou malosianga so se mea tātou te vaiva iei nei o langa tātou te olai ua nao te talo ma le upo le atua nao te talo ma le upo le atua e whapenao na soani ai a te tātou i mea uma tātou te whaia aua ne i whaleanga ina o tau manatu ina ia le tonu ia Keriso. Aua ne i whaleanga ina o tau manatu ina ne i le tonu ia Keriso Iesu. I le whesona e ono whai poe lua sumar whawha mai. Ia iai lo o tau alofa, ia iate o tau le alofa tū noa. Ia whapenao na lātou tu ina atu me uma le alofa e tū mau lo tātou alii o Iesu Keriso. Ia iate o tau le alofa tū noa. A iate oe le alofa tū noa o le atua. Le na alofa mai ai iate oe i le luai taimi sa e loa ai whaarutanga le atua o le alofa tū noa na o le atua. Amen. Ona winga e so se tangata wana sila fia po wana talia Iesu Keriso e avea mona ali mon faola. E tau ona iate tātou le alofa tū noa. Ia tū mau le alofa tū noa i lo tātou wari o Iesu Keriso. Ona winga pe lava ona talano atu nei tai au e leiso tātou malasianga i le li o nei laulangi ana o le talo lava ma le upo le atua. Whapenao soani o tātou loto pe o tele o taimi whapenao na au nangi e tuaile au auna le atua i a te tātou ina ia tātou whamalolosi. I aua nei tu ese ina o tātou loto mo le finangalo le atua a ia tātou tū mau. Amen. Whanau o le atua ia vea oe me tangata tū mau. Whapenao na e mantua le alofa tū noa o le atua le lena alofa mai ai a te tātou e te tau on tātou tū mau i le ali o Iesu Keriso. Amen. E feso e whawhai pasfuru mai taswa mai na ia tu ina mai foi nisi e whai ma apostolo o isi foi e whai ma perfeta o isi foi e fola le tala lei o isi foi e whai ma leo a toa maoa. Perfeta por au apostolo, perfeta o whai evangelia, o fola le tala lei o la tou o missionare, o leo o whawhengai ngai e tonu o le kalesia, o o whai aonga, whai aonga ia e whapenao na awa o hina i tātou, au tātou iai i tonu o le finangalo o le atua, o i lato ia na mai e nganga pa ia o le atua ina ia fausia ai o tātou loto ina ia tātou tu mau pē le alofa mo le anga le lei o le atua. Amen. Ngā luenga e lua sifuru fai pue lua sifuru malvalu mai o le nei nā tausia o tou iate o tou a toa ma le lafu ma moe umalava ua tou fiai o tou e le nganga pa ia. E fai ma leo ia leo atu le kalesia le atua ua fata wina o ia mona i lona lavatoto. Oa maila ue kalesia ne tae. Oa maila ue kalesia. Oa maila ue kalesia na te leo ina. E le ngata o lea wauna le atua o tato. Tato e kalesia o tato wa inga mo mua ia i tonu o le whalotanga. E awa ia te tātou ona leo le lei lau e kalesia ne yo le taimi a fio mai ele li au ka ape ka lau e kalesia. Amen. E tā ua le upo le tua ina ia
Whapenao na leo o tau iate o tau lona winga. Leo arngaka e iake ia. Amen. Ai maisa la uona le tua i le mea na vala wina ai la ua. Ia tō fia ma ia leo watu i le leo ma moe. E ka le sia le atua. Tātou o le ka le sia le atua. Le mwhaino sau le atua si tia nufoa. Amen. Si tia tangata. Lana e ka le sia iei oi mau. Ia whapenao na leo oi a te oi. Aua leo mai loa whawhita auli ma mea e tutupu o tātou o langa o na tātou whawaiwai lea. A peo lau tū o tātou manatu le nei tai au. Ia e Filemu. Nā le winga o le upu Filemu. Te talo. Anga poni. Ai mawhau ia i la apostolo Paulo e tele o mea na whawatu i ailanda wholaunga. Au ia le tala le leia le atua. Au tātou. Pau aleo me tuta ia i tātou loto. O tala ma me tupu tonu o tātou orang. Aleo whai mai la whionga pa ia le atua ia te oe mauni nei tai au. Filemu. Ma ia tonu pea le alii lo loto. E ala na tonu lo loto le atua. Ana oe o le tangata ua whawhawina le lua mawhtanga ma le atua. E te le popole lai me o maitua. Ai ai popole oi ia te oe. Whapena na vea oe. O le ka le sia e leo i lau e ka le sia. Whapena fo i lo tangata. Amen. Whanau o le atua. Le ai asu kako maros. A whainga whaseinga le lua i tangata. Whapena fo i tātou. Amen. Ana o le tātou te lalo langi e tumu i whasosonga ma mea tātou te whawai ai e mana na oai o tātou loto. Tātou te o eseila ma whautanga temina. Amen. Ai aua ne malulu e lo loto. Aua ne e tātou pei tātou n tangata e tūmuri. Ilo tātou n tangata e tūmuri. Tātou o ese. O le alava whawhita auli e tupu i tonu o a inga po te tonu o le ngā ruenga le atua. Filemu. Ta talo le li. Filemu. Mai a tonu pelo loto le li. Winga la vai o tia polo sau fa malu lue. Ma ve ese o tato manatu nga wenga le li. A lata le fio mai o le tua. Lata le fio mai o le li. E fa penal fa malosi ai pela fa nga wenga. Ai mai o tato ta ma fa le nga. Ia so uma tu la ia tu ne. Amen. O winga i o le leo ma alofa. O winga i o le leo e ma ele ngai le kale sia le tua. E tu ina atu a tolo na ola mo oe mau ina ia. Aua ni o tatu o ese maleri. Aua ni o tatu o ese maleri. Tino foi nisi o tamai matou senga li nei tai au. I mea na tupu i lona o langa au talavou. Sa iai tono al whaatanga ai whai a me mana o iai. Ho au lesi tangata. E ono whai atu i tele o taimi. Sa whai lo tofi a lau te inpia. O te o nai taimi uma. Au taimi lava e o te alu e tufa al whamantunga. O ina na momoi ai lo loto. O ina no whape atu le tua. Tu ina atu lo wola moe. Eo mai te minei o te leo toi foi I mea le laro langi sa o masani ai. Aia, Filemu, mai a tonu pea lo loto ia Iesu Keriso. O afa vita audi eo mai tonu ngā ruenga le tua, to tono lo wainga, Filemu. Filemu. Nā le winga o Filemu, te talo, anga poni, tu ina atu lo loto I le tua. Le mawhai lava on tatou manu malo oina le suafo le li, pe a whai tatou te le Filemu. A o mai me, e o mai o tatou o langa, pe o mai whawhi tauri tono a inga. Lau whautuanga I tatou a inga lotu le nei taia. Filemu. Filemu. Ana pongi matatalo I le li. I le whaingofie. I le whaingofie le alu le tua.
tuplanga talvou ungali laiti ele fai ngofie taimi atato te no fale fale ele ai asa me e vatua ti Apollo ele ali ato na me ti Apollo tu atu lo loto alo saudi tae ile anga sa so se me fai tonu nga luenga le ti le tua fa pena fa malo si ai o tato loto amen. Roma es fulma le lua fai pue fitu mal fai pue vad. Mai porti a kono ia faia lo faiva oil ti a kono pole awao ia o awatu pole a poa ia tu oia ole foa ia faia male matamau ole pule ia faia male filinga ole fai me alofa ia fai male loto fia fai male loto fia e taimi le o me ela fa soa ile sa ona ta fa vai ele loto fa pea he sire la walu es ele ko fia yai fo o le fa malosi le upo le atua mo tatou fa na oleli ia e faia mea molo loto fia tele mea sa fa penao na fa tu ia aile le malanga le apostolo Paulo a sa fa malosi pe ono lea ono wa o fofo tane ia te o tou ile tane totas oi ina io momoli atu Keriso Iesu io to Loto ne io to tu mau ile falo tanga le fa taita to la apostolo le ai o mai ne aso e sua malie upo le atua pe a faita to falo ngolongo ia esa ona o tangata e te fio o le ola man manuia o le atua amen oi se ale fia vea ma seito le oi se fai atu nei si umoto lima o tau fia a vea matik tania. Ai longa Iesus. Nea Iesus. A leo tatou whanongolongo le upo le atua. O le saito, o le mele lei mai le atua. O oi mau o tangata ua whatu muina i ta ua le nganga paia o le atua. E te tau o na vea oi ma saito le lei. O le saito le lei. Ele fia fai tala o les. O le saito le lei e Filemu. Pe whalongo atua le saito le lei ua kukui mai longa papakua Filemua. Ta lofa i le awona le atua. Ta lofa. Sa upu pungia o ia e tangata o lona lavanu. Se manu au leanga i tangata o lo lavanu. Se manu au leanga i tangata o nu ese. Se manu au leanga i o ulava tangata. Oi. Tātou o le whanau o le atua. O le apopo inga mo i tātou le nei tai au. Ia vei tātou o le saito e tasi. Ia vei tātou o le saito e sua malie i luma o le atua. Pe a whai tātou te o mai whatasi. Ma tātou tau sinio mo le ola e whawawau. I leo tātou nu moni le nei. Pe a vea oe masik sengi o Amerika. I leo oe ase kangaka o le ngunge. Aya, ngā usik sengi oe le ola e whawawau. Vea oi ma sikseni ma seito le lei. Aua ni e vea tātou ma tiktania. Tiktania na le lafo le afi. Sunu ai. Praise the Lord. Kolose ma tau poe lua fai poe fase e o le fitwa mai. O le upulea o te whai atu ai nā. Ina ne i fase se ina o tau se tasi i upu faa ole ole.
te lo e paunga le me fia e te apolo upu fa ole upu le moni na tango yelo lima o fai e lesi lotala le hai te le loa foi au le atua si sila ona fonga ia te oe mau e tau ia te oe ona au nei fase ina i tātou tangata whaole. Te le tangata whaole tonu le aingo le atua. E ui an tātou iai tonu le whaotanga le atua, a iai tangata e whaole ia te oe. Amen. Ai whai mai le upa le atua le nei tai au, Filemu. Ia tonu pea lo Loto le ari. Awa lava e ui no le iai ia te o tau le tino. Ai peitai o te iai ia te o tau le nganga. Lo o fia ma o vava ai atu. I lo o tau sauniuni le lei. Ma le mausali lo tau fatu atua. E ui no le iai ia te o tau le tino. Ai o te iai ia te o tau le nganga. O te vava ai atu foi. I lo o tau sauniuni le lei. Ma ia mausali lo o tau fatu atua i le atua. Whanau le atua li nei taia. Ua e saun? Ua e saun? Le a ia siso kako le o saun. Praise the Lord. Ma ia mausali o tau le fatu atua, o le fatu atua e te mawhai ai o na tuli ese te moni mana me whai ta whapenau na whaleanga ia te tātou. Amen. Sauniuni. Pinga nao le apostolo e ma ele ngalo na lofa ele kalesia e ui nei lona tino a lai ai lona nganga ia te oe ma fuasa e lofa ia te oe e lofa ia te amen pe no fa ia tu nei tai au i ta lofa le apostolo Paulo lona mai a molona fa penana tu inatu o lona ia lava tangata ina ia fa maonia le upu le atua i te tonu o Korinito ina ia lato mausali pea le lato fia leli. Faipo e ono, o le nei fa pei ono o tautalia o le ali o Iesu Keriso. Ia o tau sava vali ia te ia. A fai o tatou talia Iesu Keriso e a vea mo tatou wari mo tatou faola. Ia tatou sava vali. Luna winga e tau ona e savali oe o tangata whaolaina. Ma ua tangata whaolaina e tau on tātou savali ai. Amen. Ma ia maua o tau, ma ia atia ia te ia. Ma ia whatu mawina lo o tau whatu atua. Whapeo na o inai o tau. Ma ia whatele iai mali whaftai. So stangata na te lei loa leli. Pei foi o taimi nata iaita i tele i laulang. Sa ave sa whaftai le tu. Sa. Ai na ua tātou loa le li whaolo Iesu Keriso. Mai lana upuli nei tau. Ia maua o tou. Ma ia atia e ia te ia oai. O Iesu Keriso. Au ne tātou whaia mea uma tātou poto ma tātou atamai. A ia e whatu o tua i mane mea na o au hina i o tau. Praise the Lord. Iei teimi e la unga toele whainga ruenga i malingi o lato loi mata. Amen. Ma fua sea o le alofa. O le alofa. So se matua e alofa e lana tama. Au. Upar tu spaia e au tama e tu Samoan ala. Ao ina toia ina. E leto te ese ai. Leo fai meire ku spaia. Fai lorko o lua. Naka inga a urko au. E ai taimi e to e lato te loai au fautuanga tātou matua alofa whapenana o la whanau. So se mea tātou te whaia i whapena o na mausali ai Keriso i te tonu o tātou o langa wauna i lea tua whatonu. Praise the Lord. Whai o kaule fia loko o lua i le li. Whai ai.
Kei lo oe, mako mafukanga ok. Kele o menga o sauma. Ai ka lo fai. Ele o ye uma kama. Ma fuasa. Nau le tangata matua ina ia tufa atu melelei mamesua malie ia te oe tamata levou. O tou o ata yao le ngaluenga le li ia vea o tou matangata e ao au ina o tou ina ia whapenao na iai ma le whaftai. Mo Korinito 5:5 mai o au foi lo ia te o au foi e le o iai ia te o tou le tino. Ua o ia te o tou le loto ua uma ona o whamasino ie ua whaia whapea oai o Keriso. O Keriso Iesu pole au ona le atua ua uma onon whamasino ina tangata na whapena na whavaivai. E lo e o le mele e le le iai le whamasino mo tangata se. Whamasino mo tangata se. Anga le tofi nao tātou lau whainga luenga. Whapenao na tātou whamasino i se mea te le fia ai ma o fia ai e te tauna e whai mai a tea. Whapena foi na o whai atu i a te oe. Ai e whapenao na whatu mawina i tātou i le lofa ma le anga le lei o le atua. Pai poe wha mai pe a whapotoina o tau whaatasi ma le loto. Pe a whapotoina whaatasi o tau ma le loto. Ma le mana o lo tātou wari o Iesu Keriso. Le suafa o lo tātou wari. Whapotopoto whaatasi ma le loto. So se mea ia le loto e iai le mea whai ai. Ai iai la ma le mana o le atua. Oka. E te alu fia e lo fale. E le alu lo loto i lau au laka alonge. Amen. Ia tātou whapotopoto whaatasi ma le loto. Ma ia iai le mana o le li. O lau foi le talo ia sa uma. Ia iai le mana o le atua ia tea. Wai le se o ngā o te tala noa atua ia le se mana o le li. Wha malo sia o tātou loto pe atasi lo tātou loto. Lo tātou wawa i atu le tua, i taimi o tātou ngā luenga, ma fua sea, ma fua le loto. Tasi o tātou loto, o le alo vai vai, o le alo vai vai. Tātou fifi le mu, ma tātou tala noa atu le li. O ia na te whasino mai le mana. O ia na te whasino mai le awala. Whapenao na tātou iai te tonu le ngā luenga le atua. E le whaingo fie ne vai tau o tātou iai. E le whaingo fie. Kako wawa ai ak fo i ngai whanau sa whasio tia na vai aso i tono au. E momo loto. Ta ngisi nai tina e meiso whai aonga. Ma fua sea. Ma fua tia Apollo. Au noi tātou ma le talo le whanau o le atua. Whapenao na, au le tama e tusa maono na ala. Au ina toi eina e leto e te e sei o ia. Amen. I le lua Korinito le tātou tusi whaitau lava lea. Whaipu e lua sfuma le ono se ia whaangata mai whaipu e lua sfuma le iwa. Mai watu lasi au malanga se manu au leanga i vaitafe. Se manu au leanga ie whamea. Se manu au leanga i tangata o lou lavanu. Se manu au leanga i tangata o nu ese. Se manu au leanga ia ai. Se manu au leanga i le vau. Se manu au leanga i le vasa. Se manu au leanga i uso pepelo. I uso pepelo. O le mea nā satani. E le iu uiai le loto le apostolo Paulo. Aina ia ma ele ngā luenga le atua po to tonu o Korinito. Ina ia ma wa Keriso i to tonu o lato loto. Alo fai le apostolo. Ke le mea ngā.
sa fi ai lana folonga ai a oima nga kala kangaka nga kala kangaka e ku ualo lo chino lalo lele fai au tatu tala tangata pekele lei pekele anga e fai au kala kangaka are fe mai la fionga paia o uso pepelo uso sa tatu mafuta fatasi fa pena na lato fausia se mea ele anga ai o tatu tangata tu inatu leali amen mai na o iai le ngā luenga mamafa male tinga o le mata ala so o le fia ai male fia ini o le maalili male le lava lava maalili male le lava lava ta lofa le apostolo lona nau le kalesia I Korinito pena fole nau ta inga le ai o mai vai tau le tatou te ai o lo sua malie pele upo le tua ia aua ne ve tatou matangata fa pena ona le lava lava tatou te o le lava lava o le fia I la latino eu I lava ina oti eu I lava ina ola a oti amen eu ia na ola a oti na mai upo muli era apostolo po ai leo vai o te le vai ai po ai le tau suai o te le tinga ai fa na wale tua le nei tai ao o ani meu o mai o tatu o langa wauna le tua o ai o te le vai ai te le vai ai o ai e o tau suai o te le tinga ai au te wha moe a Keriso Iesu o ia na te vatu le mana o le tua ia te tatou na ia tatou tui na atu o tatou wola moleri ai o te fefe na nei wha peo na wha seina o ewa le ngata I lana tonga fiti wha peo na wha leo ngā ina o tau manatu I leli manatu au tū mo tatou le netaia ia Filemu ma ia tonu pelo Loto deri mua au nei fase ina oi mau e ti apolo lua au nei fale anga ina o tau manatu ai tonu pe Keriso ia te oi mau upuna le tua mo tatou le netai au ia tonu pelo Loto leli fa penana tu ina atu tatou wola I le tua o ia lava na te fa malosia mai tatou I mea uma tatou te whaia na ia tatou tu ina atu I leli o ia o le tua mamana o ia o le tua na maliu lunga sa tauro ona oi mau le tangata ang sala leise se lau pasene o le au fo le whaila aunga le nei tai au le tua lava o ia na te au mai o le mana ia te oi mau ina ia fatumu ina ai o tatou wola moleri o le saito le o le saito wa umana filifilia le tua ele ai se mea tatou te vai ai au ne ave tatou male titania nga we lole me o titania nga le fusiama ave malafo le afi au le me le ngai e ke le kua kulo o kongo le afi mulo e mu mali ia yaso amen oi la afia o ngame fa na wale atua ya veta toma tangata e Filemu mai a tonu pe Keriso yo tatou Loto na tatou tulai fatasi mai lunga ya ona usu mai tatou pese ya ona tuinatu le tatou tina fale nganga fa yuina tatou maftanga ya ma fai tatou forflanga I whamanuia te le lava le atua le tatou auso no suafa Iesu. Amen. Somebody there,
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. We bless your name this morning. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Let's follow Matu Tama. Matu Tifa for Yatulavi Inga Malifane Tanga Ilawa Filan Etayao. Pafetailo Fitalai Maya take Matolan Etayao Letua. We thank you, God, for your word that was sown this morning, God, to remind us, Lord, to be still. Yamato Filemu yo luma letua. Walava fitama fainga taulo mato wile neva taule tua. Fa fetaya leli liu oyo ana nafile soyo lava le fabava. We thank you, God, for the promise that we have in you, God, that no matter what we go through in this life, that you remain the same, that all we need to do is just to trust you, God. Yamato fa tua tua ma fa moe moe ma fa lango lango ya te oe le tua awa oe lavo le tua soifua fa fetailo upu salu luine le nei taiao le tua fa fetailo manatu maya te imato le tua fa manatu maya te imato yamato fa malo losi awa walata lava lotoya fio mai le tua. It's not a time for us to shrink back, God, but it's time for us to keep serving you, God, and keep serving you faithfully, Lord Jesus, for your coming is very near, Lord. And so, Father, as we heard your word tonight, this afternoon, Letua, Father, help us not to be easily deceived. I want to say, ina imato le tua, imai leia le fili tama. Aya fa malo sia mafiso swani mai oanganga pa ia ya te imato. Ina ia mato fa malo lo sipea, mafaya pelo finangalo le tua. Fa manuela wekale sia. So semana onga lo yaila lo ifole nei malu malu. Ele lava semana onga etele ele ititi lo sila fanga tama. Ete sila fia, ete lo me umatama I etali fa aliali mana onga tatono la wekale sia se tasi lo mana mia le fa malo longa pa iane pa ifo tama mai le tumoi se lava le lofiona vai fa Iesu awa o fa lava mato te malo lo ai so se tasi lo mafatia o lo fa vai le tuele nei vai tau anganga pa ia ye fa malo sia I mato ya mato ngalu lue pe ma fa lo fina ngalo le tua fa manuia la wekale sia le nei foi vai tau tama nisi wa amata na fa vai nisi wa amata na musu le tua. Holy Spirit, we pray that you would surround us with your presence and that you would encourage us to keep going, to keep serving, Lord, because we know that our reward is in you, God. Tamale nei tau Whamanuia fo I le sui whai au tama I lau au auna sa awala mai ai lau a fionga pa ia. Ia iai pelo whaunga mana I lunga ia te ia tama. Whamanuianga fo ia te ia le tua. Awa lava ni mawai le tua. Wa lava ni mana onga we sila fia. Ia e tali whaaliali le tua. We thank you, God, for this time. We thank you, Holy Spirit, for being with us this morning, Lord. And we vow to give you all the praise and all the glory that you alone deserve. In Jesus' mighty name. And we all say, amen and amen. Before you take your seats, shake somebody's hand next to you. Give them a smile, a beautiful, genuine smile. Amen. Tai lava le tato worship team. Molia tulenga nga whaatai. Tato worship team. Mawale tai no tato worship every Sunday morning. May the Lord continue to bless and anoint you all. Amen. Ya mai so atana viele tole nei tayo. Amen. If you're happy to be in the house of the Lord, shout hallelujah. Amen. Praise the Lord. Yeah, molia tulengang faftail tato online family this morning. Thank you for joining us. Be with us. Join us next week, same time. But God bless you and have a great week. In Jesus' name, amen. Amen. Sililo matai pesamai matango fie o ele ali
La ei oe ile mama Vi ia oe le tupu Vi ia oe le tupu Fusia ile malamalama Le poni sa ua sola Nga te tele siu fufonga Nga te tele siu fufonga E ofo ngia oe Pese mai e o